Аԥсны Аконституциа иазкыз аконференциа аарту Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет адекан Сергеи Смыр иазгәеиҭеит ари адокумент аҳәынҭқарра аргылараҿы акрызҵазкуа акәны ишыҟоу. Ишаҳдыруа еиԥш, ҳаԥсадгьыл аҿы кыр шықәсала амилаҭ қәԥара иабзоураны, иара убас Аџьынџьтәылатәи аибашьра ашьҭахь Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет иаднакылт Аконституциа. 1994 шықәса рзыҳәан. Иҵит 25 шықәса. Убри Аконституциа ишаҳәо еиԥш, ҳара ҳҳәынҭқарра иахьа ихьыԥшыму, идемократиоу, изинҳәынҭқарроуп ҳәа. Ааи, ҳконституциаҿы ус иануп, аха иарбан шьаҿақәоу иҟаҵоу убри аҳәынҭқарра аргылараҿы? Ҳаԥхьа ишьҭоу азҵаарақәа абри аконференциаҿы ҳалацәажәоит. Аконференциа иалахәын Шәачантәи астудентцәа. Дара ззааҭгылаз ажәахәқәа рызкын Аԥсни Урыстәылеи рзакәанԥҵарақәа злеиԥшу, насгьы еиҩырго. Было выявлено, что при сравнении оснований задержания лица в законодательстве Российской Федерации и Республики Абхазия имеет почти идентичный характер. И в связи с этим мы предполагаем, что недостатки в законодательстве также будут схожи. Данный вопрос рассматривается как одна из актуальных проблем современности, поскольку на практике можно встретить случаи нарушений определённых нормативно-правовых предписаний, которые регулируют порядок и проведение задержания. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет аспециалитет аҿы аҵара зҵо Лана Ԥарцхалиаԥҳа лажәахә темас иаман Аԥсны аҳәынҭқарраҿы ахарамзаара апрезумпциа апринцип алыршара. Ари аусумҭа аҭҵаарадырратә напхгаҩыс дамоуп арҵаҩы еиҳабы Рада Дгебиаԥҳа. Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциа аҟны иарбоу аиашаӡбара апринцип хадақәа ируакуп ахарамзаара презумпциа апринцип. Аԥсны аҳәынҭқарра азакәанԥҵара аиашареи азакәанреи агәқьиареи рпринципқәа шьаҭас иамоуп. Ус анакәха, зхара шьақәыргылам ауаа рхы рақәиҭра алнаршоит. Уи ауп изыбзоуроу ахарамзаара апринцип иамоу аҭыԥ ҷыдагьы. Уи ааԥшуеит Аԥсны аҳәынҭқарра Аконституциа 24-тәи ахәҭаҷаҿы. Уаҟа иаҳәоит, Аԥсны аҳәынҭқарраҿы аус ауеит ахарамзаара апринцип. Ахара здырҵо ахара имам ҳәа дыԥхьаӡоуп, ахара шиду еилкаахаанӡа, азакәантә мчы зухьоу аусбаратә лахьыҭарала ишьақәыргылахаанӡа. Ахара здырҵо ахара шидым ашьақәырӷәӷәара иуалӡам. Иреиҳаӡоу азинтә мчы змоу аҳәынҭқарратә закәан хада иазкыз аконференциаҿы иҟан еиуеиԥшым ажәахәқәа. Урҭ рҿы иазгәаҭан Аконституциа ишалнакаауа аҳәынҭқарра азинтәи, аполитикатәи, аекономикатәи системақәа рышьаҭақәа. Ауаҩы хаҭалатәи ихақәиҭра ҵак ду змоу зинуп. Уи аарԥшуп жәларбжьаратәи азинтә мцақәа рҟынгьы. Уахь иаҵанакуеит ауаҩы изинқәа рзы зегьы еицырзеиԥшу адекларациа, атәылауаҩратәи аполитикатәи зинқәа рзы жәларбжьаратәи апакт уҳәа убас егьырҭгьы. Уаҟа ирну ааԥшуеит ҳҳәынҭқарра Аконституциа аҵакаҿгьы. Ус ахәҭаҷ 11 иҳәоит Аԥсны аҳәынҭқарра еицызхаҵоу жәларбжьаратәи азинтә актқәа ирықәныҟәоит ҳәа. Аконституциа 13-тәи ахәҭаҷ акәзар, уаҟа аԥсҭазаара ахақәиҭра, алакьымсзаара, хаҭалатәи амазара аконституциатә зинқәаны иазханаҵоит. Иҳәоу аконституциатә зинқәа рыхьчара иазкуп Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаустә закәанеидкыла аҟны иаҳԥыло ахәҭаҷқәагьы. Ауаҩы хаҭалатәи ихақәиҭра иаҿагылоу ацәгьоурақәа рахь иаҵанакуа ахәҭаҷқәа иреиуоуп ауаҩы иаӷьычра, закәандарала ахақәиҭра алхәдатәра, ауаа рыла ахәҳахәҭра, атәиџьа ахархәара, закәандарала аԥсихиатриатә стационар ашьҭаҵара, абарҭ ацәгьоурақәа. Аконференциаҿы иззааҭгылаз ажәахәқәа азкын аԥҵара 26, 1994 шықәсазы Иреиҳаӡоу Асовет иаднакылаз Аконституциа. Адокумент Аԥсны аҳәынҭқарра ашьақәгылареи еиуеиԥшым аинститутқәа рырҿиареи рыҟны аҭыԥ хада ааннакылоит. Атәыла азакәан хада адкыларазы ҳаԥсуа жәлар аԥышәара ӷәӷәа иахысыр акәхеит, дара хацәнамырха ирзықәԥеит ахақәиҭреи ахьыԥшымреи. Амра Зарандиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.